chi, chi. BJP hai hai. Hai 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 hai. BJP hai hai. Hai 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 hai. Long live, long live. Long live, long live. Chwng tini Mokrai kamio je chini manwi hamya khibimani, hai khe dumping ground khaijakmani, abono twino chwng tini belai kheno kha hamya, chini kha kosom. Aboni bagwi chwng tini protest rally khlailaikha chwng, Pekua jorani simi chwng tabuk Golaghati laiwi Notun Bazaro chwng sokpaijak. Chwng omorokno belai kheno chajakya chini Tipra Mothani wngwi, tai chini Bubagrani sengkrak wngwi chwng omorokno belaino selengo. Chini Tiprasa area o khe hamya chaya joto kisu manwi hamyarokno chwngno khibijago, atwi tamni hinai je hamya chayarokno hwnkha khe chwng mwnam swnam khe ma tongo chini Tiprasarok. Je general area hindi tei kubun area, kubun dopharokni area o hwnkha khe borok sohor town phaio, tongthok chathok tongo, borok norok khe mwnam swnam kuno kwrwi. Chini Tiprasa area o khe sudu mwnam swnam khibinai, chwngno rog rogi kwphai rwnani, tei chwng rog hamya bai manjagwi chini Tiprasarok komornani lama o thang tongo. Aboni bagwino chwng belai khe chini bwkha hamya, chwng omtwirokno ma kasunai, chwngno chwng haino achugwi tonglak, chini Tiprasa wngwi, chini Tipra Motha wngwi chwng achugwi tonglak, tabuk je bwskango chini sorkar tongnai bo ma kasunai, aboni bagwino chini tini kha hamya khe chini rally khaimani. O jaga o sabo sabo phairok manjak bai? O jaga o chini tabuk ADC hapang phaimani yagulo chini MDC borom gwnang sir Uma Shankar tei oro tongo chini area ni no chini leader kotor kotor chini sir song, borom gwnang sir chini sir Manok tei khoroksa tongo haino hai Bisramganj sub zonal ni chairman chini borom gwnang sir Surung sokpaijak. Tei oro joto YTF tongo, chini oro Tipra Motha tongo district ni, tei block ni, tei central ni joto sengkrak sengkrak rok tongo, chini TWF ni bo tongo, central ni members bo tongo, tei ang wngwi district ni president. Hwnkhe norok tini o jaga sanmung khe omo haini tini sanlai kha. Omo haini tini sanlaimani, chwngno bwskango chwng omo hairokno chwngno tei riya ja, chwng totally bondo ma khanai, chwng mani chwng bondo ma khainai, chwngno serai serai kaham khe tongnani bagwi. Nokni chirikhokmani government khwnaya khe norok bo andolono thangphinai? Chini chirikhokmani government khwnaya chak, khwnaya chak, chwng jodi khwnaya tong khe chwng o jaga bathak glak, chwng teibo kotor andolon khainai, chwng o jaga bathak glak. Chini o serai serai chwng kaham kwrwngkhe tongnani bagwi borok abono sano, borok jeske bono chwngno bebosta khlai ma rwnai, kaham khe o chini ADC area ni serai serai khe ma tongnai chwng. Chini omo tabuk oro 17 nong Golaghati. Nini sinimung kisa? Ang Takarjala political district ni wngwi ang president TWF ni. Ang bumung Rina.